Na pewno się zastanawiacie, po co trzymam tak zwaną złodziejkę. Ano po to, żeby Wam objaśnić, że zarówno ta tak zwana złodziejka, jak i te dwie torebki, o których Wam za chwilę opowiem, są z tego samego materiału, czyli z bakelitu. Tym wszystkim, którzy mówią bakielit, poprawiam Was, bakelit, dlatego że ta nazwa pochodzi od nazwiska człowieka, który ten bakelit stworzył. Nazywał on się Leo Hendrik Bakeland i to było w 1907 roku. Na Wikipedii pisze, że jest to jedno z najstarszych tworzyw sztucznych. Ja się dokopałam, że jeszcze starsze to jest tworzywo o nazwie galalit, kamień mleczny, ale ono nie odegrało wielkiej roli w torebkach. O torebkach mówimy. Natomiast tutaj mamy dwa w jednym. Są to torebki z okresu tak zwanego Art Deco. Art artystyczne, deco od decoration, a więc artystyczna dekoracja. Co się charakteryzuje tym stylem? No to jest przede wszystkim architektura, wystrój wnętrz, obrazy, plakaty, zresztą bardzo fajne, ale torebki też. I te dwie torebki wcale nie są z bursztynu, tylko są właśnie z bakelitu. I jak widzicie, ich kształt oraz, nie wiem, zdobnictwo jest takie mocno skromne, takie proste, składające się z figur geometrycznych, bo to właśnie jest cechą okresu Art Deco. On się rozwinął w latach 1909, trwał gdzieś do okresu 1939. Ci wszyscy, którzy lubują się w architekturze Art Deco, no to proponuję, żebyście zrobili czasami wypad do takich dawnych dzielnic i poszukali troszeczkę, jak wygląda architektura. Natomiast jak wygląda taka torebka w środku? Zapomniałam powiedzieć, że takie najbardziej kosztowne torebki w stylu Art Deco, to one były właśnie w tej kolorystyce i na dzień dzisiejszy taka torebka kosztuje około 1000 zł. Naprawdę. Tak jedna, jak i druga. Co tu wejdzie? No pomyślmy. Karta i smartfon, czyli można z tym chodzić. Z tą tak samo. Ale ja jeszcze wrócę do bakelitu, bo bakelit nie jest takim tworzywem totalnie zapomnianym i nie jest tworzywem kojarzącym się wyłącznie z taką złodziejką. Używano go i używa się po dzień dzisiejszy, prasowany z tekturą, jako rezokart ze szmatami czy z papierem. I pewno się zastanawiacie, a po co takie? A no właśnie do oprawy dużych, ciężkich łożysk, wspaniale tłumi drgania, pochłania je. Poza tym jest to tworzywo niepalne. A za chwilę opowiem Wam o tworzywie, które niestety jest palne i niestety spowodowało, oprócz tego, że genialny rozwój kinematografii, to również bardzo, bardzo dużo pożarów. Zapraszam do następnego odcinka.